的地理容它一百六。老板你好，我要卖两个二阿煎。二阿煎没有了。啊，没有了。哦。一个白煎面啊。谢谢。二阿煎那个 beef。想着我老板买萝莉，这个我买一个，第一个哪一个？我这里有两颗卵的，我这里有两颗卵，今天就可以吃了，这个今天就可以吃了，这个也卵的、哦、没有这个今天吃起来好吃，今天我本来要，今天明天都可以 要到那个呢，没有那个还不能吃，那个要明天这么买，一个三十，七个两百，买了，嗯，要买三个好了。三个，那你就这两个有一点短的，然后再拿一个硬的放的，还是要这个？这个可以，好吗？嗯，三个。你不要买了，自己有短的。哦，不用了。不用了，拿这个就好，这个明天，明天他。有时候我大姑吃，所以录完音就可以。哦，六百七百，我们在一起175。175。我们在一起就可以了。谢谢。拜拜。拜。哎，如果香蕉这个多少钱，姐姐？香蕉那个小的。那我卖这个。这个23而已，23了、嗯、那香蕉便宜，谢谢谢谢，拜拜。jam 12, seharusnya waktunya makan siang, tapi siang ini aku gak masak. Kita berdua mau makan oacien. Nah ini aku mau keluar dulu, mau beli
蚵仔煎。阿妈，我先出去哦。好。Masih dengan bibirku yang sariawan, teman-teman. Sajane iki mau arep masak ya, tapi iki kaya sayuran, telur, beberapa bahan untuk bikin makanan itu habis di kulkas, teman-teman ya. Tapi tadi pagi Tace itu beli ikan, beli sayur sebenarnya. Tapi karena nenek kan siang biasanya kan makannya itu cuma makan makanan yang ringan gitu ya, bukan sejenis nasi, makanan-makanan berat itu kan enggak. Jadi ini tadi nenek-nenek mau menyuruh saya untuk membeli apa jenis wajian. Jadi ini aku lagi keluar mau beli wajian. Alhamdulillah enggak antre, tidak antre. Kapan nih hal? Oh ya, mai liang ke wajian. Wajian ni oleh. Hah? Mai oleh. Oh. Iya. Aiy, ha. Oh, mai liang ke mian xian. Yeah. Macam mana tak boleh? Bu Yong. Soi. Kau mian xian jual lah. Wajian, jaga mian xian jual lah. Mai ke lai ke pula. Mai ke lai ke pula ya. Yang多少阿姨？二十。我那张票记好哦。好。我台湾过来哈。对呀、啊。在忙啊。对呀、啊。Larisnya teman-teman, iki kebagian mie aku. Wajannya habis. Anak toko kucing, di toko anyaran. Ini lucu kucingnya. Tapi mbahku tidak seneng. Mbahku ki tidak seneng ingon-ingon. Kutunya anak sing duwe anjing, weh dijak neng omah ngono ki ra entuk suwe-suwe. Iki kebagiane mie iki mbahku gelem ora. Gen jeroane wis ora ana daging, ora ana apane ngono. Kemat jeroane iki tinggal kaya usus daging B ngono lho. Dadi aku enggak. Simbah juga kan kaya alot iku kan, jadi enggak tak kayak iki. Wis lah yuk, kita otw pulang dulu. Cus. Kita lihat ekspresinya Simbah. Simbah cik udara PR. Ama, mai hui lai le. Gese ua cien i cing mei yo le. So yi wo mai mi shua. He. Ane esai ma. Seng ying tai hao la. Ua cien i cing mei yo le. Wo men tai wan guo qi. Nong bo, 因为已经没有了，声音太好了，声音太好。刚刚两个巴士，他是乖，还有剩五十。哦，糟糕的。没呀，所以来的是米刷而已呀。真好，祝贺！那你说起来，来，等一下要写他们嘛？二十块先放着，嘿，等一下给阿姨拿个手机来。嗯，哇！
可是来店没有什么东西，阿妈要不要用这个汤子？妈是很香，哎呀，妈是很香。Bismillah， 小小哦，哦，小小，慢慢吃。Nah ini yang dikasih tanda yang pedes. Cemelah, apa hal tu? Tunggu saja, kangkang. Saya bercubi. Nah ini yang pedes.Ini ada sambal, ada kayak apa nih, bawang putih ya. Ini bawang putih di blender. Sama sayurannya ini xiangcai. Ini dulu aku gak suka loh, soalnya rasanya kayak walang sangit menurut saya. Tapi sekarang bisa makan. Udah aku kok kemecer wisan.Ayo makan dulu teman-teman ya, yang belum makan, ayo makan bareng. Jaga kesehatan, jangan sampai telat makan. Yuk makan yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Bismillah. Jari simbah rasane.